Bali Bathara long ningkan hini usuapan colang remder. Habit ingnar kiplung japan kewana ingnar kiti. Silveta anampi along ingnam raiko matumpen segun kanghu amotor kenep. Karom pinya daba Abirta longpen nili Abirta thanmang phi sami Julie baby nonar juik tha Abirta ton pen. Api apo aphan kachapang thek thek the arta osota odlang no atum ari deng pen jog bunde. Pirthea long non kopi sikamatha thai dolang klemon e damun e lapen mathaon e asayanta klem detlo. Moneda phanmote non ke marat mareng apia tumsi matha thek monaklo. Laswang theke hem kachapang reng amithana phan kapen khat aling takroi lapen chori ahormuta choche dadji. Bonta non akaya hot moneda tumke marat mareng api alon rekta matha don thek thedet asonsi nangman bomlo. Lasonsi chulang kichu bom arta au sota otlang no atum arideng pen jogdun de detlo. Bangsoang thek lake Bokajan police station angkang Balipathar ahi thia dungalong pinyanar lo apor edona hem ningkan hini osopia phan inut jun lekthe po bang cholangram det pusi Abirta ribdun long. Au sopia pia po bang kavia hot jun lekthe bang osopia phan ram sopon det si cholangram det lo. Osopi kachiru ke hangare rajok adungarai kido aradatum lapen SYJ hamphanga song atum arjudun long loksi nebdun cheklo. Osopia phan tong sekot Bokajan CHC along sekelang aphan pondo. La sohut osopia phan cholang rem lo pusi Dr. Atumpen pachini pondo. Halapu ot kelang no jun lek thea phan Bokajan police arideng hodai pondo. Lapen lampa bonsi hem kangsam beng choklo. Kachini do na tengke ot lang no jun lek thea abang kamatha jakong kavechet pusi penang anatum chethan. Bokajan pen ananterang Karbiang long life. Kheruni ahawar habida ingnar kiplung japan kewan Johnny kapangring ingnar ang bongpen e jonabang thilo. Kedamdang chiklo jontrok aprang pen Southern Range Kheruni ahawar habit a ingnar ahur muneda tumapan kapado sojo amekano pajanglong le ahemarit ki pripi lapen katiki ahormu hahui ke chokapan hok pi pendanglok muneda pran ke ananta dolo. Halahai habit ingnar ahur kiplung japan pura Johnny kapangrang ingnar Kherunian bando. Ejona bangke apoke sok kacholong lokajok ingnam raikom sai khipen ahem photum cherap chitosi se lang pondo bonta kopai ke lang noajok there trok anang be labang soing nara prandam juido kichi lada ingnar phan there ni phai trok se arni arona tengpen klemponsi forest sai hem anung pip choklo. News Desk report Karbiang long life. Thengpi kanghu atum non malom dode sangse siguna thengpi kanghu kirit parpi ka jok forest asai khia tum thami ajo jirlo phirlo pupe keton kelang pangchinga sai dengbomlo setame kanghu atum renailo pu asalam thia sonsi kanghu atum phan kenep dunja phan bor isetami ingnam raiko matum pen anpar kanghu atum kiri munaga jok inuta neponlongli Lason si pedabada porphai ke thamra achite malom langmeli bid officer Renuka terang pike Japan FGD MR lapen homeguard atum kai ason si patrolling aphan ke damahot sigon pen ke plengchen tata mobile truck aphan torch hame ke klanahot thekdun long si nebdun cheklo bangso segun kanghu lake langmeli bid kaparlo Silveta picnic spot angsong malom pensi ajo jopang thang amat si sigun kapakrep ke beng lapen ke thapji Athema laso lom aprang pensi ke bengtang ke bipon kaliji pusi bid officer Renuka terang pipen Abirta nang pachini don. Patrolling aphan ke thek long pen kang huatum motor arlo pen chon lapsi kat et. Gari arlo pen ke kat thek don long si penangan arprung don lo sitame ingnam kilut eta jok kang huwe katum aphan nep don long le deadlo puta BO pachini pon. Ingnam raikom atum ajo dode sang se pensi nampi ke raikom asai klempon lo. Akoy ki pike joy ke sita ahok perakam ke claim atum ke ajojor lopupe ghonta inko rapli si claim ponang loputa BO terang pipen ningjepon keneblong che ka thengpi hithialong suri inko rapho thongkep amoi doji lapen keneblong a thengpi non amat langmili BO sai hemalong si bipon kokbo pusi Karbiang long life along Abirta nang pale
krungjeng pathua klamalong theri ni phai troxi arni pen ingdeng krepho karbi honghari dhoram amai pangching ponlo aning kanwang ason si pining le thota ingdeng krepho karbi honghari dhoram amai kedamtang theri ni phai troxi arni pen pangcheng ponlo kecheng si arni ada por phai ser ke pen sai ang deng deng ponsi longri la pen than thili anparta hemphu mukranga se ar kliponlo la sohot vomot vokan sitame kemesen ang thek long ponlo Pini kijut si arni alohi sarpo aman pen rong ara karbi richo ramsing rong hang chitong dunji lapen chopa alohi karbianglong autonomous council CM tuliram rong hang sitami chitong dunji anparta chinthong aricho pen danglok rong arak along manpeng kedo atum lapen karbianglong autonomous council EM MAC atumta alohi aman pen chitong dunji pusi karbi honghari dhoram amai phu pachini News Desk Report Karbianglong Live GGKSA pen patir pi ponsi Guwahati along lo kachali dun osomara tum angbo ningkan esek pen kapathu kachepate padupon bomlo Lokacharli along Okpranta midunang Jipura aningkan lang ta Guwahati along Lokacharli dun Karbiari so ejangatum ningkan ese kapathu padupon bomlo Lason si pining le thota Greater Guwahati Karbi Students Association patir pi ponsi ingdeng phikep rahini kechok ningkan esek pen kapathu kedamtang theri ni phai troxi arni pen pangcheng ponlo There ni phai kep an kapa doponji labangso kapathu ing samjen pen kapachon long jiaphan Guwahati High Court Advocate lapen APDCL Legal Counsel Jerlen rong pipi pensi ingpu pidonlo Laso hot alang li pen kapathu ahin ason alam than mungsi Guwahati along Lokacharli osomar atum anphan aning runglo News Desk Report Karbianglong Live Pinya daba Abirta ke lapon si kang toniklo do methak me kardong